Lamborghini markası ve otomobilleri nasıl doğdu? Bu güçlü ve dünyanın en pahalı süper otomobillerinin arkasında hangi isim var? Bu videomuzda Lamborghini markasının doğuşunu ve bu efsane otomobilin arkasındaki ismin hayatını anlatıyoruz. İtalyan estetiğinin ve tarzının simgelerinden olan süper spor otomobil markası Lamborghini'nin tesadüflerle dolu adeta yoktan bir varoluş hikayesi var. Lamborghini efsanesinin arkasındaki adam Ferruccio Lamborghini'dir. Ferruccio Lamborghini 1916 yılının 28 Nisan gününde Kuzey İtalya'nın Emilia-Romagna bölgesinde Ferrara eyaletindeki Renato di Cento'da 22 numaralı evde dünyaya gözlerini açtı. Antonio ve Evelina Lamborghini'nin çocuğu olarak dünyaya geldi. Genç bir adam olarak Lamborghini, çiftçilik yaşam tarzının kendisinden ziyade çiftçilik makinelerine ilgi duymaya başladı. Bu tutkusunun peşinden gitmek isteyen Lamborghini, mekaniğe olan ilgisinin ardından Bologna yakınlarındaki Fratelli Tattia Teknik Enstitüsü'nde eğitim gördü. Birçoklarımızın bildiği üzere 1916'da kurulan Lamborghini şirketi yalnızca traktör parçaları üretiyordu. Ferruccio Lamborghini bu alanda çok başarılı olsa da daha fazlasını yapmak hayaliydi. Şirketin kurucusu ve isim babası Ferruccio Lamborghini çocukluğundan beri teknik konulara ilgili biriydi. Bu hayalini gerçekleştirmenin peşinde ilerlerken patlak veren İkinci Dünya Savaşı, onun ve Lamborghini markasının kaderini tamamen değiştirdi. 1940 yılında İtalyan Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne alındı. Burada İtalyan garnizonunda tamirci olarak görev yaptı. Ardından Rodos adasında araç bakım biriminin amiri oldu. Ferruccio Lamborghini 1945'te savaşın sonunda ada İngilizlerin eline geçtiğinde esir alındı ve bir sonraki yıla kadar eve dönemedi. Bu esaret zorlu bir macera gibi görünse de Ferruccio Lamborghini'nin motor ve otomobil üretimi konusunda ilerlemesine sebep oldu. Çünkü Ferruccio Lamborghini'nin motor konusunda usta olduğunu bilen İngilizler onu bu kısımda çalıştırdı. Savaş bitip esaret ortadan kalkınca Ferruccio Lamborghini İtalya'nın yolunu tuttu. Evlendi. Ancak karısı 1947 yılında Tonino adındaki ilk çocuğunu doğururken öldü. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Lamborghini, Pieve di Cento'da bir garaj açtı. Ferruccio Lamborghini'nin diğer büyük bir tutkusu da arabalardı. Lamborghini, boş zamanlarında satın aldığı eski bir Fiat Topolino'yu modifiye etti. Ardından yapacağı ilk Lamborghini olacak olan traktörleri yaptı. İtalya'da benzin çok pahalı olduğundan Ferruccio Lamborghini, Morris motorlarını kendi yarattığı bir yakıt atomizörü ile güçlendirdi. Bu da traktörlerin benzinle çalıştırılmasına ve ardından daha ucuz dizel yakıta geçmesine izin verdi. Lamborghini'nin artan serveti, gençliğinde kurcaladığı küçük Fiat arabalardan daha hızlı ve daha pahalı arabalar satın almasına izin verdi. Artık haftanın her günü farklı bir tane kullanmak için yeterli miktarda arabaya sahipti. Gitgide serveti de ünü de artıyordu. 1960'lara geldiğimizde Ferruccio Lamborghini, İtalya'nın en zengin insanlarından biri oldu. Kendi adını taşıyan şirketi de büyümeye ve gelişmeye devam ediyordu. Kurduğu fabrika sayesinde hatırı sayılır ölçüde paraya sahip olan Lamborghini, havalandırma ve merkezi ısıtma sistemleri üretimi yapılan ikinci fabrikayı açmasının ardından adını İtalya'nın en zengin kişileri arasına yazdırdı. Arabalara olan ilgisi bilinen Lamborghini'nin o dönemde Mercedes SL300, Jaguar ve Ferrari gibi arabaları olduğu bilinmektedir. Daha önce standartların altında olduğunu düşündüğü Ferrari'nin satış sonrası hizmetinden memnuniyetsizliğini dile getirmişti.
kullandığı Ferrari'nin debriyajının sorun yaratmasının ardından durumu Enzo Ferrari ile görüşmek isteyen Lamborghini'nin talebi geri çevrildi. Lamborghini efsanesi, İtalyan mühendis ve girişimci Ferruccio Lamborghini'nin Ferrari'ye olan hayal kırıklığıyla başladı. Yetkililer Ferruccio Lamborghini ile küçümser bir şekilde konuşup traktör üretmeye devam etmesini söylemişti. Belki de bu konuşma Lamborghini adına yeni bir devrin başlangıcı olmasına neden oldu. Bunu takiben Ferruccio Lamborghini kendi lüks ve performanslı spor otomobillerini üretmek için bir şirket kurmaya karar verdi. Akıllı bir iş adamı olan Lamborghini, traktörlerinde kullanılan bileşenlerin bunun yerine yüksek performanslı egzotik bir arabaya monte edilmesi halinde kârı 3 katına çıkarabileceğini de biliyordu. Daha sonra sorununu arabasındaki debriyajın yerine kendi traktörlerinde kullandığı debriyajla değiştirerek çözen Ferruccio Lamborghini artık yeni bir iş kurmasının zamanı geldiğinin farkına vardı. Bu yeni iş yarış arabalarıydı. Böylece Santa Agata'da yeni bir fabrika kuran Lamborghini, birçok otorite tarafından o zamanın en iyi arabalarını üretmeye başladı. Şirket bu gelişmelerin üzerine spor otomobil sektörüne girmeye karar verdi. İlk Lamborghini otomobili 1963 yılında yollara çıktı. Lamborghini 350 GT o dönemde büyük beğeni topladı. 1970'li yıllarda Ferruccio Lamborghini şirketleri finansal zorluklarla karşılaşmaya başladı. 1971 yılında traktör üretiminin yaklaşık yarısını ihraç eden Lamborghini Trattori, Güney Afrikalı ithalatçısının tüm siparişlerini iptal etmesiyle büyük bir kayıp yaşadı. Bolivya'da yakın zamanda başarılı bir darbe gerçekleştiren yeni askeri hükümet, Cenova'da sevkiyata hazırlanan büyük bir traktör siparişini de iptal etti. 1972 yılında Lamborghini, şirketteki tüm hissesini rakip traktör üreticisi SIM'e sattı. O sıralarda tüm Lamborghini grubu kendini mali sıkıntı içinde buldu. Maliyetler düşürüldüğü için otomobil üretimindeki geliştirme de yavaşladı. Zengin bir İsviçreli iş adamı ve arkadaşı olan Henry Rossetti'ye %51'lik hissesini 600 bin dolara sattı ve böylece kurduğu otomobil fabrikasının kontrolünden feragat etti. Santa Agata fabrikasında çalışmaya devam etti. Sonrasında kendini emekliye ayırarak İtalya'nın güneyindeki Perugia'ya taşındı ve burada Miura'nın kanı adını verdiği şarapları üretmeye başladı. Trasimone Nehri yakınındaki La Fiorita isimli evin bir kısmı özel bir müze halindedir. Bu arabaların arasında Ferruccio'nun favori arabası Lamborghini Miura'da bulunur. Ferruccio Lamborghini 20 Şubat 1993 tarihinde 76 yaşındayken Perugia'da hayata gözlerini yumdu. Bugün Lamborghini dünya genelinde lüks ve performanslı spor otomobilleriyle ünlü bir marka olarak bilinmektedir. Lamborghini, Ferrari'den daha sert hatlara ve minimalist bir tasarıma sahip araçlar üretmek istiyordu. İlk Lamborghini modeli olan 350 GT, Ferrari'den farklı olarak arkada motorlu bir tasarıma sahipti. Lamborghini ünlü modelleri üretirken her biri özgün tasarımı ve yüksek performansıyla öne çıktı. Ferrari ise aerodinamik tasarımı, kıvraklığı ve güçlü motorlarıyla ünlüdür. Ferrari, Modena İtalya'da bulunan kendi tasarım merkezinde geleneksel İtalyan tasarımının yanı sıra son teknolojiye sahip motor teknolojisi ve yüksek performanslı sürüş deneyimleri sunan araçlar üretiyor. Her iki marka da spor otomobil endüstrisinde lüks ve performanslı araçların sembolü haline gelmişlerdir. Lamborghini ve Ferrari arasında rekabet, otomobil tutkunları tarafından hala tartışılmakta ve markaların fanları arasında tutkulu bir rekabet hissi yaratmaktadır. Lamborghini'nin felsefesi yüksek performanslı, lüks ve özgün tasarımıyla ünlü spor otomobiller üretmektir. Şirket, müşterilerine en iyi sürüş deneyimini sunmak için araçlarındaki teknolojik yenilikleri ve gelişmiş mühendislik tekniklerini kullanmaktadır. Lamborghini, sürekli olarak yenilikçi tasarım ve teknolojileri kullanarak sektörde öncü olmayı hedeflemektedir. Şirket, araçlarında yüksek performans, güvenlik ve konforu bir arada sunarak müşterilerinin beklentilerini aşmayı amaçlamaktadır. Ayrıca Lamborghini'nin felsefesi, markanın İtalyan mirasını yansıtmaktadır. Şirket, İtalyan tasarım ve mühendislik geleneğine sadık kalırken dünya çapında
ünlü bir marka haline gelmiştir. Lamborghini yüksek performanslı spor otomobilleri ile ünlüdür. Aracın motoru, aerodinamik yapısı ve şasi gibi bileşenleri yüksek hız ve hızlanma sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Lamborghini, tarihinde birçok ünlü modeller üretmiştir. Bunlardan bazıları şunlardır. Miura 1966-1973 yılları arasında üretilen Miura, Lamborghini'nin ilk süper otomobili olarak kabul edilir. There are cars we drive that make us happy. And there are cars where happy exists. There are cars that go fast. 1974-1990 yılları arasında üretilen Countach, ikonik tasarımıyla dikkat çeker ve otomotiv dünyasında önemli bir yere sahiptir. Diablo 1990-2001 yılları arasında üretilen Diablo, Lamborghini'nin ilk tamamen yeni tasarımı olarak kabul edilir. Murcielago 2001-2010 yılları arasında üretilen Murcielago, yüksek performanslı ve dikkat çekici tasarımıyla öne çıkar. Aventador 2011 yılından bu yana üretilen Aventador, Lamborghini'nin en son modeli olarak kabul edilir. Yüksek performanslı, ileri teknolojisi ve özgün tasarımıyla tanınır. Huracan 2014 yılından bu yana üretilen Huracan, Lamborghini'nin daha erişilebilir ve kullanımı kolay bir modelidir. Lamborghini Sian, şu anda piyasada bulunan en pahalı Lamborghini modelidir. Bu hibrit süper otomobil, 2020 yılında tanıtıldı ve sadece 63 adet üretildi. Lamborghini Sian, 6.5 litrelik bir V12 motor ve 48 voltluk bir elektrik motorundan oluşan hibrit bir güç aktarma sistemiyle donatılmıştır. Bu araç, 819 beygir gücüne sahip ve 100 km hıza sadece 2.8 saniyede ulaşabiliyor. Lamborghini Sian'ın fiyatı ise yaklaşık 3.6 milyon dolar civarındadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğeni yaparsanız ve abone olursanız mutlu oluruz. Görüşmek üzere.